back to my YouTube channel. Nili channel subscribe kelang buat sarong ber media pun subscribe iklak ke dona tum. Lalu, lasi alang li video long nili tek dulong lo. Alang li YouTube channel along. Abor Langne. School dun long po. Hasi alang li la school ke padun smart man school ke pedun ke. Mi piglo la pen alang li ke humri dam thega pot. Mi piglo nili hin sarong ber media penta ning samdun piglo. Hasi nang li la son rabdun bomba muni depan. Kiduk pi katum pan. Hasi nang li pan. Full support lo nilihin salong biar media penge Abor Langne nangli pan la si choro lo nilihin besi tame nang choro dun lo nangli pan pen nangli gift ke pon pi joy ke nang pi pon lahai nining samdun piglo la pen sende lahai ke nang pi pon la nining samdun piglo nangli pan ta la si la son nangli rap theklo melo la si la apa ya po tum pan ta nangli ba bojai tekang pa melo nining samdun piglo si apa ya po tum ta hor junje det pu si ning ke thedulo nilihin salong biar media hin la si nangli pan choro lo Abor Langne lapen nangli tum labang so suhan pachali pame non BAMA papas ignon nangli tum si anam hirjume do pola bang so suhan BAMA papas donote lalu lasi nangli tum pachali pame non ja non lalu lasi nangli tum si anam hirjume do lapen nilihin salong bir mijat pen sita me nangli tum phan anam hirjume nang hang piglo lasi pini nili video la ansi ington koklo do me thak me kardom